Ok, hnub no kuv los hais peb los. Qhov no mas nws tsis yog hais rau leej twg li lawm. Qhov no mas yog kuv pom hauv YouTube es kuv los hais peb los xwb na. Qhov no mas tsis yog leej twg kom hais li os. Hais peb los txog rau peb cov niam tais txhua tus na, txhua tus. Kuv pom ib co niam tais lawv ntaus lawv cov ntxhais nyob hauv YouTube na, uas nej muab tso tawm YouTube es peb pom na. Ok, tsis yog leej twg hais qhia peb es peb paub hais na, yog peb pom nej tso tawm hauv YouTube ces peb hais xwb. Yog li no hais peb los rau peb cov niam tais hais tias koj ntaus koj tus ntxhais npaum li peb pom ntawd, ob peb hnub koj xav li cas xwb? Yus yog niam na, yog yus tus me nyuam, yus ntaus npaum li ntawd leej twg thiaj yuav hlub? Tus ntxhais no mas pom raws li pom mas nws mus yuav txiv ces nws tsis kam yuav nws tus txiv na. Nws tsis kam yuav nws tus txiv ces nws rov qab tuaj na, ces tus txiv tuaj tsav lub mos taus tuaj tos, ces tsis kam mus. Ces tus niam muab kiag plaub hau, rub kiag cov plaub hau, quav kiag plaub hau los ua ib teg rub mus, tsis mus. Tsis mus. Ces tus niam ntaus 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 tus ntxhais yeej tsis quaj li. Tsis quaj li. Es hais rau cov niam hais tias nej ntaus nej tus me nyuam npaum li no, nej xav li cas na? Es peb cov niam peb txhob muab peb tus me nyuam ntaus heev npaum li no na. Nej puas paub hais tias yog vim li cas nws thiaj tsis kam rov qab mus yuav na? Tej zaum tos nws tsev nws lub neej twb tsis kaj siab thiab, nws thiaj ua li ntawd. Yuav tsum noog zoo zoo es muab tham kom zoo zoo. Txhob ua li peb Hmoob hais tias rov qab mus yog tsis kam mus lawm ces ntshe kuv ua tau thim lawv cov nyiaj rau lawv, ces ntshe yuav tsis laib nyiaj. Txhob ntshaw qhov nyiaj ntawd na. Peb cov me niam Hmoob na, cov phem phem thiab nyaum nyaum tas zog yog cov leej niam na. Leej niam ib yam li zaum no peb na, es phem phem tas zog ces yog cov niam xwb, cov niam tais xwb, tsis yog cov yuam txiv na. Tab sis tej zaum kuj kom tus yuam txiv kuj kom tus niam ua los kuj tsis paub qhov ntawd na. Tab sis qhov ua tawm plaws rau sab nraud neeg pom na, yog leej niam. Es hais rau peb cov leej niam hais tias koj yog tus yug kiag, koj yog tus mob siab tshaj plaws. Koj muab ntaus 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 tuag kiag li ntawd los koj yog tus mob siab tshaj plaws. Ho koj tseem muab ntaus ntaus ntshav liab vog los koj yog tus mob siab tshaj plaws. Tsis muaj leej twg nrog koj mob siab na niam tais na. Hais rau peb cov niam tais na, koj ntaus koj xav hais tias ntshe neeg yuav mob siab no, neeg tsis mob siab. Koj tus ntxhais twb tsis kam mus yuav lawv lawm na, koj ntaus lawv haj yam zoo siab xwb na, lawv tsis mob siab na. Koj tus vauv haj yam zoo siab xwb na, nws tsis mob siab lawm. Tab sis ib hnub twg koj yog tus mob siab. Koj muab ntaus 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 tuag kiag lawm ne, yus ho xav li cas? Yog yus ntaus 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 yus tus me nyuam chim dhau cia li tuag kiag lawm, nej xav li cas? Kuv tus niam Nyiaj Pov no kuv tsis kam ua txoj hauj lwm uas kuv pom YouTube es lawv ua ua los yog lawv tso tawm Facebook es pom no na, kuv tsis kam ua txoj hauj lwm no lawm na. Tsuas yog tej laus thaum ub lawv tsis muaj kev kawm, lawv tsis tau nyob lub teb chaws vam meej, lawv thiaj muab txoj cai no los siv rau tej ntxhais xwb. Es kom hais mus rau peb cov Hmoob kom hnov txhua txhua tus, yog tus tsis tau pom los xij, ho tus ho pom thiab tus hnov lawm los txhob ua qhov no ntxiv lawm yus tej me nyuam. Yus yog tus yug yus thiaj yog tus hlub. Tsis muaj leej twg hlub li yus hlub na. Es hais rau peb cov niam tais txhob ntaus yus tus me nyuam npaum li tus niam tais uas kuv pom es ntaus hauv YouTube hauv na, tshaj dhau lawm. Tshaj dhau lawm. Koj xav tias koj ntaus li ntawd luag tej pom luag yuav mob mob siab no, luag tsis mob siab na. Tab sis kuv pom koj ntaus koj tus me nyuam mas kuv yeej pab koj hlub kawg nkaus no niam tais na. Es nej cov laus nej txawm ntaus li ntawd los thov hais rau peb cov hluas peb txhob ntaus li ntawd lawm na. Kuv tus me nyuam na, yog kuv pom leej twg ntaus li ntawd xwb tsis tau na. Tus niam Nyiaj Pov no kuv pom kuv tus vauv los yog leej twg lam ntaus kuv tus ntxhais li ntawd xwb mas Ntshe koj yuav muaj teeb meem xwb xwb na. Kuv tsis ntaus ib zaug li. Kuv tsis ntaus, tsis yog leej twg yug, yog yus yug kiag na, kuv tsis ntaus li ntawd li. Xyuas zoo zoo seb yog vim li cas qhov tsis yuav no nws yeej muaj teeb meem xwb xwb thiaj li muaj qhov tsis yuav. Tej zaum ho tim yus tus ntxhais ho ua tsis haum lawv tsev neeg siab, ces thiaj muaj qhov teeb meem los txog qhov tsis yuav li ko. Yog thaum kawg kho tsis tau lawm tsis yuav los yeej tsis pom qab tu siab lawm na. Peb cov me niam tais Hmoob na, nej twb pom hais tias muaj tej tug yuam tus ntxhais mus cia li tuag li lawm na. Thaum tuag kiag no ne nej ho zoo siab dua lawm es ces nyias nyob nyias los yog li cas? Peb cov Hmoob cov thaum ub, tej laus thaum ub mas yeej kawg yuam yuam kom tuag kiag mus li. Tab sis xab mais no peb hloov peb txhob coj li ntawd lawm na. Xyuas zoo zoo, yog ho tim yus tus ntxhais los yuav tau qhuab ntuas kom mus kom haum lawv, mus ua neeg lawm ces mus yuav txiv lawm ces yeej txawv thaum uas yus ua hluas nkauj nyob lawm thiab. Yog ho tub nkeeg yuav tau ua kom haum luag, yuav tau nquag thiab. Ua neeg txhob tub nkeeg thiab. Yog koj tus ntxhais tub nkeeg, yog vim koj tsis qhuab tsis qhia thiaj tub nkeeg ne. Koj yog leej niam koj tsis qhia ne, koj tsis qhia koj tus ntxhais ne, thiaj li tub nkeeg ne. Tus ntxhais mas yuav nquag thiab yuav nkees mas los ntawm tus niam los na. Yog koj yog niam koj nkees, koj vuab tsuab koj tsis xab a ces koj tus ntxhais yeej vuab tsuab tsis xab a, yeej nkees ib yam koj. Tos peb cov Hmoob peb yog yuav peb pheej muaj ntsis xaiv niam tais na. Yog niam tais zoo ces tus ntxhais zoo xwb, yog niam tais tsis zoo ces tus ntxhais yeej tsis zoo xwb. Mas kom koj txhob muab koj tus ntxhais ua li ntawd, qhov tsis zoo, qhov nquag qhov nkees, qhov ntawd yog tim koj ua niam ua ntej. Ua cas yuav ntaus tus me nyuam heev tag npaum li na? Mas peb cov niam tais peb txhob ua li ntawd na. Txhob ua li ntawd. Tsis muaj leej twg pab koj hlub, tsis muaj leej twg qhuas yus. Yus ntaus ces lawv nyo tas zog, ntaus tiag ntaus tiag. Lawv twb tsis hlub lawm es koj tseem muab ntaus ua dab tsi na? Es koj xav tias koj ntaus es lawv yuav hlub lawv yuav qhuas koj los? Lawv tsis qhuas koj. Lawv tias ub ntaus tiag, ntaus kom tuag, ntaus kom tuag no xwb. Ua neeg no tsis yog luag yug luag yeej tsis hlub na. Ua cas koj twb yog yus twb yog niam yug es yus tseem ntaus cuag ntaus tsiaj xwb na, ntaus cuag ntaus tej niag pob zeb pob ntoo xwb na. Mas peb cov niam Hmoob peb cov niam tais mas kom peb hloov tej yam zoo no tawm mus na. Es peb txhob muab peb tus ntxhais ntaus cuag nkaus li tus niam tais Hmoob uas yog lawv ntaus hauv YouTube kuv pom no. Peb cov Hmoob peb tau hloov tej yam, lub siab tsis tau zoo ib qho hlo li. Lub siab niam no mas yog tus yus yug mas yus hlub kawg nkaus na, tab sis yog qhov sab nraud no ces tsis tau hloov tsis tau zoo ib qho. Yog vim li cas txog ntawm niam pog sab los pheej tim yus yog niam pog xwb, txog ntawm niam tais sab los pheej tim yus yog niam tais xwb? Yog li ntawd no yus lub siab tsis tau zoo, yus tsis tau hloov yus lub siab no hlo li, peb cov niam. Ok, mas nej cov ntxhais nyob sab tim ub ko nej txhob ntaus ntaus heev li. Peb cov Hmoob uas nyob Meskas teb no mas kuv tsis pom es yuav ntaus me nyuam li uas cov Hmoob txawv lwm lub teb chaws li na. Peb cov me nyuam nyob Meskas teb no peb tsis lam muaj ib leej niam los ib leej txiv nyob qhov twg yuav ntaus npaum li ntawd lawm na. Ok, es thov zam txim ntawm peb cov me Hmoob nyob Nplog teb los xij, nyob Nyab Laj teb los xij, nyob qhov twg los xij, nej cov me nyuam txhob muab ntaus heev li ntawd thiab. Muab ntaus tshaj heev lawm, pom mob los tsis mob na. Kuv ntsia ntaus hauv YouTube xwb kuv pheej xav tias pom mob los tsis mob, mob tshaj plaws. Tab sis luag xum tuag lawm, koj ntaus los luag yeej tsis quav ntsej lawm. Zoo li no na, kuv ntsia zoo li tus niam tais uas nws ntaus nws tus ntxhais es nws cem tias vauv twb tuaj tos koj lawm cas koj tseem tsis mus no na. Yog nws hais muaj ntsis yau tsis hnov tseeb. Tab sis nws tus ntxhais ntawd nws muab ntaus heev dhau lawm, hais tsis mloog, xyuas saib yog vim li cas, hu kwv hu tij tuaj hais saib yog tim li cas, yog tim tus vauv ua li cas los koj tus ntxhais mus yuav lawv tub nkeeg li cas, es lawv thiaj tsis nyiam, nws thiaj tsis kam mus lawm. Nws tsis muaj ntau qhov li. Ib ces yog koj tus ntxhais mus yuav lawv tub tub nkeeg, ok, tub tub nkeeg ces lawv tsis nyiam ces nws tsis xav rov qab mus nrog lawv nyob lawm na. Qhov ib os. Qhov ob tuaj mus ces yog nws muaj hluas nraug na, yog nws mus nws pom hluas nraug ces nws tham tau hluas nraug ces nws tsis xav mus yuav nws tus txiv lawm. Qhov peb tuaj mus tej zaum tim nws tus txiv kuj mus laij laij sib puas mus tham hluas nkauj mus ub mus no ces nws chim ces nws tsis xav yuav li thiab xwb. Ces nws muaj teeb meem zoo li ntawd, neb yuav tsum muab noog kom zoo zoo txhob ntaus tej me nyuam zoo li ntawd. Txoj kev tub nkeeg los ua li puag ta kuv hais tas los twb yog tim yuav ua niam tsis qhia, thiaj mus yuav lawv thiaj tub nkeeg lawv thiaj tsis nyiam. Es txhua yam yeej muaj teeb meem thiaj los txog qhov uas tam sim no es koj muab ntaus ntaus heev ntawm ko, tsis tias nyob nyob yuav cia li, koj tus ntxhais thiab tus vauv no yuav sib sib hlub es yuav cia li muaj qhov teeb meem tshwm sim los txog qhov koj yuav muab ntaus heev npaum li no. Nws tsis muaj qhov tod ces yeej los tsis txog qhov tom no ib zaug li. Es muab noog zoo zoo es ua zoo kho zoo zoo, tus ho tsis tej zaum nws yeej tsis qhaj ntawv los ua niam txiv lawm thiab, es ho tsis yuav los kawg tsis pom qab tu siab lawm. Tsis yog yus ib leeg xwb, lub ntiaj teb no yeej muaj cov neeg zoo li ntawd. Tej zaum nkawd yeej tsis yog nqa ntawv niam txiv los ua neeg, ces mus tsis ntev hnub tsis ntau hmo xwb ces yeej tsis sib haum li. Ces ho yuav cia li muab yuam mus kom cia li tuag mus li xwb no ces qhov no peb yuav tau muab tso tseg, txhob ua qhov no lawm. Peb cov Hmoob muaj coob leej ntau tus, cov laus zog peb phab no uas nyob Nplog teb tuag coob coob tus cov ntxhais, yog vim tej niam tej txiv lub tswv yim ruam es ntshaw lawv pob nyiaj na, ntshaw lawv pob nyiaj es yuam yus tus neeg mus tuag los tsum. Kuv muab rau nej lawm ces tuag los yog nej neeg, tuag los yog nej dab, ciaj los nej neeg. Ntshaw nyiaj mus khwv tau na. Kuv hais rau peb cov niam txiv Hmoob na, ntshaw nyiaj siv zog ntsos mus khwv ces tau xwb xwb, tsis yog dab thawj, khwv xwb tau. Tab sis yog koj tub nkeeg koj tsis mus khwv no ces nyiaj txawm nyob pawg lug tom kev los lawv yeej tsis pub koj khaws li os. Lawv tsis pub koj khaws nyiaj na, tsis khaws dawb na. Ok, koj tus me nyuam no koj puas paub hais tias koj yug puag thaum nyuam qhuav poob nthav los es laus li no mus yuav txiv kiag, koj lub siab uas koj leej niam no lub siab na, nyuaj siab thiab mob siab npaum li cas. Es koj yuav tsis xav, peb cov niam peb yuav tsis xav puag thaum peb nyuam qhuav yug. Ho tej tug ho twb tsis muaj ho kho lub neej pluag tas yog vim kho kom muaj me nyuam, yog vim kho kom tub los yug tau ntxhais los yug tau. Cov uas nyob nyob mus yuav es cia li muaj yooj yim xwb ces kuj tsis luaj twg na. Tab sis cov es mus lawm kaum tawm xyoo tsis muaj ib tug me nyuam li, yuav tau siv zog ntsos kho thiaj muaj. Koj tsis kho tiag tiag koj tsis muaj tiag tiag thiab. Es mam li kho es mam muaj na, nyuaj mus siab npaum li cas. Es xav zoo zoo txhob lam tauj lam muab tej me nyuam ua lwj ua liam li no na. Tsis yog tim tus me nyuam na, tus ntxhais ces yeej yog tim leej niam ntau na. Thaum koj yug tau txawj ua noj ua haus koj tsis qhuab tsis qhia, thiaj tsis txawj mus ua dab tsi thiaj tsis haum luag. Txoj kev uas mus ua nyab es mus yuav txiv es mus nrog luag nyob tsis yooj yim na yawg na. Hais li no rau nej paub na, peb yog cov niam los yog peb yog cov ntxhais txhua tus, peb yeej paub hais tias txoj kev nrog luag nyob tsis yooj yim na. Nej yeej kheev pom cov me nyuam ntsuag sab, Es nws ho yuav muab yus tus me nyuam ntaus mus li no mas nws tshaj zog lawm. Tus nyab thiab tus ntsuag ces ib yam xwb na. Qhov ib nyuag txawv yog tias nws muaj, koj mus yuav txiv ces koj muaj tus txiv nyob ntawd ces ib nyuag ok zog rau qhov ntawd, ib nyuag zoo zog rau qhov ntawd, ho ib nyuag zoo zog tus ntsuag no xwb na, zoo zog tus me nyuam ntsuag na yom. Es cas yus tsis xav yuav muab yus tus me nyuam ntaus ntaus kawg tus me nyuam tsis quaj li lawm. Yuav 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 es kawg tej ntxhais mus es cia li tuag li lawm xwb, tuag li xwb. Es peb yog leej niam kom peb hloov tej yam teeb meem uas peb twb pom tias siv tsis tau na. Koj tus me nyuam koj khwv tsis tau na. Tham yog tim qhov twg tsis txaus siab yuav lawm los kawg kuj tsum na. Es txhob muaj ua tshaj tshaj li peb cov niam thiab cov txiv Hmoob ua na. Peb cov niam, peb tej niam tej txiv Hmoob uas nyob yav ntuj qub qab mas peb tseem coj li cov laus thaum ub na. Yog koj tuaj yuav kuv tus ntxhais lawm ces kuv yeej yuam kom tau mus xwb xwb. Muab muag rau koj lawm ces koj coj mus es tuag lawm los koj li dab, ciaj los koj neeg ntag. Cov lus no hais tag nrho rau peb cov me niam txiv Hmoob na, peb tsis txhob siv cov lus no na. Xab maim no xab maim tshiab lawm na. Es tim tus vauv los yeej hais tias tim tus vauv qhov no kuv tus me vauv no ua no tsis yog lawm na, yuav tau kho. Koj qhia koj tus vauv zoo los yog koj tus na. Ho tim yus tus ntxhais ho tsis txaus qhov twg los yus qhia yus tus ntxhais kom yuav tsum hloov qhov ntawd mus ua kom zoo xwb. Sawv daws kwv tij neej tsa sawv daws hais tas ho tsis tau lawm los kawg puas chawj, puas chawj. Lub teb lub chaw lawm, tsis yog yus ib leeg, ntiaj teb no tsis yog tias tag nrho lub ntiaj teb na muaj koj tib tug tub los koj tib tug ntxhais thiaj nrauj xwb. Muaj tus zoo tus phem txhua nrho. Es tshaj rau peb cov me niam tais Hmoob, txhob muab peb tej me ntxhais ntaus ua lwj ua liam, cuag nkaus ntaus tej pob ca xwb. Tsiaj mas ntaus mas lawv tsis quaj na, peb cov Hmoob no thaum chiv tuaj ntaus tsis quaj li na. Lwm haiv neeg mas kuv tsis tau paub kuv tsis tau pom, tab sis kuv pom raws li peb cov niam cov txiv Hmoob mas yeej ntaus, cov tub mas tsis pom ntaus los yom, cov tub mas yog cov nyob hauv tsev na. Kuv yeej tsis pom ntaus tab sis cov ntxhais mus yuav txiv na, tuag coob leej ntau tus nyob Nplog teb yav thaum ub thaum i uas peb cov laus tseem coj li qub. Hloov, peb cov me Hmoob hloov, tsis hais nyob lub teb chaws twg, teb chaws Amelikas no peb tsis muaj cov ntaus li ntawd lawm. Peb tej me tub me nyuam peb tsis ntaus li ntawd lawm. Kwv tij hais neej tsa hais tas los yog yeej tsis sib haum li lawm tiag tiag ces kawg yeej tau tso nyias mus nyias xwb. Es txhob ua kom ib tug muaj kev nyuaj siab rau ib tug. Es peb cov niam cov txiv uas nyob Nplog teb, Thaib teb, Nyab Laj teb, lwm lub teb chaws, cov laus uas peb ho tsis tau pom txoj kev zoo li no kom peb hloov. Cov hluas tam sim no, nej cov hluas nej twb muaj kev kawm, nej twb muaj kev paub lawm. Kuv xav hais tias yuav tsum tau hloov na. Hloov na. Txhob muab koj tus me nyuam tsim txom heev npaum li no na. Ok, peb cov me Hmoob na, yus tsis hlub leej twg yuav hlub? Koj twb yog leej niam yug kiag koj tus ntxhais na, koj tsis hlub es koj xav tias ntshe lawv niam pog yuav hlub no los? Lawv niam pog tsis hlub, twb tsis yog lawv yug na. Tsis yog lawv yug lawv tsis hlub na. Yog yus yog leej niam yus tsis hlub lawm es koj xav tias lawv niam pog hlub hlub koj ntaus los haj yam zoo siab xwb. Lawv tsis hlub na. Mas yus yog tus niam yug mas kuv tsis lam siv cov hauj lwm uas peb cov me Hmoob tseem niaj hnub siv no coj los siv rau neeg ntiaj teb no ib zaug li na cov niam cov txiv na. Hais li no qhia rau peb sawv daws na, es hloov txhob siv cov cai no los rau peb cov me ntxhais lawm na. Peb cov Hmoob Amelikas nyob sab teb chaws Amelikas tim no feem ntau kuv yeej ntseeg hais tias peb hloov lawm na. Hais txog yuav cem peb tej ntxhais npaum li cov laus ces qhov no tsis tshua muaj lawm. Ok, cov laus thaum ub tus qaib xwm kab twb tsis pub cov ntxhais noj na. Tab sis los rau peb cov xab mais no los yog peb cov nyob Amelikas teb no peb noj xab npais noj tsis ua cas lawm. Qhov ntawd niam muaj quav dab tsi na? Koj noj tsis noj los yog koj niaj hnub pw xwb koj yuav cas tau nyiaj qhov twg los na? Koj lub neej yuav cas zoo qhov twg los na? Peb cov no thaum ub peb tsis tau noj ib qho qaib xwm kab los ntawm peb tej niam tais yawm txiv, peb los ua neej peb yeej ua zoo ib yam neeg thiab na. Ok, es tej ntawd yog yus lub hlwb ruam, peb cov Hmoob lub hlwb no na. Lub hlwb ruam no muab qhia yus hais xwb, tsis muaj qab hau dab tsi hlo li. Peb tej tub tej nyab yog no koj ua rau ntawd koj hau lawv twb tsis noj na. Niag qaib no muab tso ntawm ob peb hnub tib tug niag xiav lus lawm, leej twg yuav noj? Twb tsis hais tej ntxhais na. Ok, ces tau hloov tej yam tsis zoo no tus twg los puav leej yog yus yug tag nrho na. Tus tub ib txog hlua kub, tus ntxhais ib txog hlua kub, tus hlob ib txog, tus yau ib txog na. Ok, hais rau peb cov Hmoob txhua txhua tus peb cov leej niam na, qhov yog npaj khoom ib leeg ib qho khoom ua saib dab muag no yog leej niam yog tus lub tswv yim yuav los mus ntaus thawj ua ntej hais tias kuv tus tub hlob ib qho, tus tub yau ib qho, tus tub nrab ib qho, tus ntxhais hlob ib qho, tus ntxhais yau ib qho, tus ntxhais nrab ib qho no na. Leej txiv mas lawv tsis tshua ua cov hauj lwm no na. Tab sis yus yog leej niam ces yus yog tus yuav los sawv qhov no hais tias kuv tus tub tus ntxhais kuv muab faib ib leeg ib qho kom sib npaug zos kom zoo siab hlo ua neeg. Txawm hais tias tsis muaj yus ua niam ua txiv lawm los kom lawv zoo siab hlo no na. Ok, kuv pom ib txhia laus mas nws tsis yog li ntawd. Tab sis txawm li cas los xij peem, yus khwv ntawm yus ob txhais tes mus khwv tau los twb yog yus li. Hais los hais mus ces yeej mus dhau deb xwb, yog peb tham lus lawm ces tham tham ntsis ces yuav mus dhau mus deb lawm. Tab sis txawm li cas los thov zam txim na. Es luag tej laus hais tias kom cuaj pluag sib luag yim pluag kom sib ntes. Tus tub hlob los yus yeej muab npaum li ntawd xwb, tus tub yau los npaum li ntawd, tus tub nrab los npaum li ntawd, kuv tus ntxhais los kuv muab ib yam li ntawd. Txawm yuav loj thiab me los ib leeg ib qho kom txhua nrho. Tsis yog hais tias koj cov tub xwb, koj tus tub no yuav tau mus yuav lawv tus ntxhais los ua yus tus nyab thiab tsheej ib yig neeg. Lawv tus tub tau yuav tau tuaj yuav yus tus ntxhais mus ua lawv tus nyab ib yam nkaus thiab tsheej ib yig neeg. Es peb cuaj pluag kom sib luag, yim pluag kom sib ntes. Ua dab tsi ua kom sawv daws zoo siab hlo na. Tsis yog hais tias yus tus no hais lus haum yus zog ces yus muab rau tus no xwb. Tsis yog tib tug ntawd thiaj hlub koj xwb na. Kuv yug tau tsawg tus los kuv yeej xav kom hlub kuv tag nrho na. Koj yug tau tsawg tus los koj yeej xav kom hlub koj tag nrho na. Peb cov me niam, ok, qhov no yog los ntawm peb leej niam lub tswv yim los na. Es faj peb los no rau peb leej niam, peb cov niam na. Txawm me me luaj txoj plaub hau xwb los peb faib ib leeg ib qho na. Ok, txhob hais tias kuv muab qhov no rau tus no ces kuv cais kiag cov tod na. Qhov no koj ua yuam kev lawm os peb niam os, peb leej niam os. Ok, hais qhov puas tas peb tus niam tais ntaus cov ntxhais tas ces los hais txuas rau qhov no xwb na. Ok, es peb yog ib leej niam lawm, peb cas tsis kav pes tsawg tiam, peb tsuas los kav peb tiam xwb. Yog peb muaj khoom peb yuav faib ces peb kom peb faib ib yam nkaus na. Hais li no rau peb cov niam na, cov khoom uas yuav faib rau tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv saib dab muag ces yog los ntawm leej niam ob txhais tes thiab leej niam lub siab lub ntsws los, tsis yog los ntawm leej txiv los na. Pob nyiaj los ntawm ob leeg, tab sis lub tswv yim uas yuav faib hais tias ib leeg ib qho ces yog los ntawm yus leej niam los. Hais li ntawd rau peb cov me tub me nyuam los yog peb cov leej niam. Ok, es tej zaum peb yog niam ces peb yug tau lawm ces peb yeej hlub txhua tus ib yam, peb yeej faib txhua txhua tab sis mas tsuas yog hais li no rau peb cov niam xwb. Es txawm loj thiab me los saib dab muag kom tas pes tsawg tiam los saib dab muag na peb cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv txhua txhua tus na. Ok, nej puas paub hais tias koj yog ib leej niam koj yug tau koj faib ib qho ntau ib qho tsawg, lawv lub siab lub ntsws zoo li cas na? Es hais li no faj li no tseg rau peb cov niam xwb. Txij no lawm tod peb npaj dab tsi peb npaj kom cuaj pluag tsib luag yim pluag kom sib ntev. Es kom tus hlob los muaj siab hlub koj, tus yau los muaj siab hlub koj ib yam nkaus. Es kom yus yog ib leej niam yus nyob kaj siab lug na. Hais li ntawd rau peb ib leej niam xwb, ua li ntawd xwb ua tsaug na. Tag nrho nej sawv daws txhua tus, hnub no yog lub 5 hlis ntuj thiab 2020 lawm, ua tsaug na.